Pada suatu hari, Isa bersama para pengikutnya naik ke sebuah perahu. Isa bersabda, "Mari kita pergi ke seberang danau." Mereka pun berlayar ke seberang. Sementara mereka berlayar, Isa tertidur. Tiba-tiba datang angin ribut yang kencang sekali. Air masuk membanjiri perahu itu dan mereka semua berada dalam bahaya. Lalu para pengikutnya datang membangunkan dia. Kata mereka kepadanya, Ya junjungan, kita binasa. Isa pun bangun. Dihardiknya angin dan gelombang air danau itu, lalu angin dan gelombang pun reda, dan danau menjadi teduh. Isa bersabda kepada mereka, "Di manakah imanmu?" Mereka semua merasa heran dan takut, lalu kata yang satu kepada lainnya, Siapakah orang ini? Sehingga angin dan air pun menuruti perintahnya.